my first time to make. Don't say it's your first time. Say it's like you are Okay. very professional. Am I? สวัสดีค่ะคุณค่ะ สวัสดีค่ะซับค่ะ วันนี้นะคะทำอะไรคะคุณแสกคะ We're going to make I know you're very familiar with tteokbokki, but this one is much easier to make it. คือถ้าแสกทำได้คือโลกทั้งใบก็ต้องทำได้ Actually if you can do it then the whole world can do it so Agree. Agree. นะคะทุกคนก็มาลองดูมา And you don't need many ingredients at all. So you good? Yeah, we'll introduce the ingredients first.ก็คือร้านที่แบบมีขายของเกาหลีก็สามารถซื้อได้หมดเลยนะคะหาไม่ยากนะ Wow, you're vegetarian. Now you're making vegetarian food. Okay, let me get started. ดูความเป็นแม่สีเหลืองของนาง Oh, man. เหม็น Man. เหม็นเฉยเลย Can I try cutting it? Oh, yeah, sure. You have to like this shape. โอ้ยสติคำหยาบอะไรอะอะไรแบบอะไรอ่ะ Alive. เหมือนบีบสิวเลยอะ It's Oh my alive. god, what is this? Oh my god, don't do What it. is this? Oh my gosh. Ew, oh my god. Oh my. Eat it. It's this. It's the same texture. I think that's enough. That's enough. That's enough. I said that's enough. Yeah. To make dog softer. Mm-hmm. You're not gonna wait to boil first? You can put it in right away? I think it's right. ขอดูหน้าคนมีความมั่นใจหน่อยแล้ว ไหน It's okay. Whatever. ปกติมันต้องน้ำเดือดก่อนไม่ใช่เหรอ You don't have to wait for the water to boil? I don't think so. You don't think Both so? are okay. Okay. Both are okay. Okay. This is olive oil. I think what like any kinds of oil. It's โอเค น้ำมันไหนก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือพา ใช่ไหมนี่พาใช่ไหม อันนี้ผ้า what? It's not even cooked. You can tell by what? What is that? Oh yeah, song. And that's it. ก็คือ Turn it off. เดี๋ยวนะ คือน้ำไม่เดือดเลยซ้ำอ่ะ ก็คือต้มไปเรื่อยๆให้มันนิ่ม Just boil until it's soft. Hmm? How do you know that it's okay? Just taste it. ฟลอแค่ไหนดูไม่รู้ วิธีการว่าดูว่าสุกหรือยังก็คือการที่ชิมนะคะ มันจะนิ่มพอประมาณเว้ย Throw the water. เอาน้ำเอานะ I put the oil in Do you it. have to put some ice in this? Ice? No. Is that when we cook pasta? No. You have to put You ice know, in no, it. you don't need the ice for the pasta, you know? Any kind of Asian noodle, you have to put the ice, but for the Western noodle, you don't need. I've learned from TV. จากคุณแม่ให้เรียนรู้จากทีวีนะคะอ๋อแล้วก็ไปทอดไงคือปกติที่เรารู้จักก็คือ the normal tteokbokki you're not gonna fry No, not fried. พูดอะไรวะ Look at I'm glad that you understand I understand. มันติดกระทะเธอ it's stuck
skip it skip it you just eat it ฉันบอกฉันจะไม่อีกจริงนี่จะกินที่ติดกระทะไม่ได้ welcome ฮัลโหลเด็กมอยมันจะกินที่ติดกระทะอร่อยมากอ่ะมันกรอบๆแบบข้าวตังอ่ะเริ่มหอมแล้ว it's ready It's ready โอ้ยเชฟแซกทำมาทำแมงมากลูก I'm calling you Chef Zach no never Chef Zach red pan stick each other it's okay I like it when it's sticky really yeah บางทีมันก็ไม่ต้องสวยเว้ย มันก็อร่อยได้ 맛있다นี่อ๋อ it smell separate ผ้านะคะมันผัดเองแล้วมันก็กระไอเองว่ะโอ๊ยแกกลิ่นแรงก็จะต้องทำประตูแล้วอะ tortured I'm crying No Why not เพื่ออะไร wait How much I don't know one spoon of gochujang looks good yeah we're done you have to Oh yeah she doesn't work at all นี่นะคะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยโอ้สวยงามโอ้ย look at the color Master Chef Korea หรือเปล่า then my Korean 그리고 and That's then it? yeah and then ว้าว นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะโรยงาลงไป I like it so put it a lot like cover all Yeah I really like sesame yeah โอ้ยสวย sweet Korean restaurant Oh my god Wow. มาราคาช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะการลองชิมนั่นเองจ้า 침침침 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다 매워 맛있는데? 맛있다 อร่อยมากเลยค่ะหนูรู้สึกความสำเร็จนะคะ See? It's really good with beer Still 너무 느낌? อร่อยมากเลยสิบเต็มสิบเลย 매워 괜찮냐? She's the one who cooks and she's the one who complains as well มาเข้าใจเธอเลย Is it very easy? You can make it your own Yeah thank you for Yeah, watching Thank you for watching so see you next time See you Bye bye Bye